Walaupun aku berhijab, aku tetap butuh ini. Yaps, ini dia hair dryer. Nah, aku selalu pakai hair dryer dari Zac Prestige NA27. Ini adalah high speed hair dryer dengan 600 watt loh. Hair dryer ini tersedia dalam 3 warna. Nah, yang aku pakai adalah yang purple. Hair dryer ini juga ringan loh di tangan. Kekuatan anginnya juga kencang dan dapat diatur. Yang aku suka suaranya tuh nggak berisik. Hair dryer ini juga terdapat 4 suhu. Bisa diatur jadi dingin, hangat, panas, ataupun di mix. Jadi ngeringin rambut jadi sat-set hanya butuh 5 menit aja. Dan dilengkapi dengan ion, jadi nggak bikin rambut rusak. Yuk samaan kayak aku, bisa check out di keranjang kuning aku sekarang juga ya.